Ua tshais noj rau soj. Ua, leej twg tseem tuaj hab ne? Ua, phooj ywg tuaj sav. Hello. Nyob zoo a. Ua, npawg los. Ntawm no ua tsi hab na? Nyob zoo kawg, nyob zoo kawg. Koj yuav poj niam os? Yuav mas, zoo kawg na, nrhiav tau los ces yuav, yuav poj niam. Kuv hais koj tias xav npaim tiag tiag na, yuav poj niam na. Yuav poj niam tsis muaj nyiaj, yuav mas yuav kuv mas pab kiag, tsis hais ib ob xees na, kuv pab ib lab kiag na yuav. Yuav mas, yuav poj niam, kuv hais koj tias tau zoo tiag tiag, yuav poj niam los txog ces nyiaj txiag yus them tes txiv tas ces los nyob tos noj xwb poj niam. Ua tau tshais tau hmo ces yus noj xwb, tshais hmo tsis txog yus tes li os. Ua, tau poj niam lawm, ua tshais ua hmo ces poj niam ua tag nrho xwb, yus ces nyob tos noj lawm xwb ho. Ua, suab los taws, rauv taws ua tshais noj, lam mus yog na. No kuv dam taws lawv aub xwb ho. Aub pheej los phov phov tsis tau zoo tham xov tooj es los taws lawv aub xwb tsis yog. Yuav lam mus yog ua tshais noj na, poj niam ua xwb ho yus hais qhia koj tias peb yuav tau poj niam los yus txiv tsev yus tsis, tej hauj lwm ua tshais ua hmo tsis yog yus hauj lwm li ho. Poj niam hauj lwm xwb yus ces nyob tos poj niam ua tau ces yus noj xwb ho. Yuav mas, yuav mas, yuav mas. Yuav tau poj niam lawm, tej khaub ncaws khaub ncaws poj niam ntxhua tag nrho li puas tsav yam, tsis txog yus li ho. Tej me khaub ncaws khaub ncaws poj niam ntxhua tas ziab tas, tsis tau kov qhov dab tsi li ho. Yooj yim xwb. Lub khaub ncaws khaub ncaws tsis txog yus tes li, txhob txhawj. Tsis txog yus tes li, tej khaub ncaws khaub ncaws no xwb. Yuav mas. Ntxuaj khaub ncaws ziab, lam mus yog kuv ntxuaj khaub ncaws ziab na. Kuv tab tom ntxuaj phuam es, yuav npaj mus da dej no xwb es kuv ntxuaj phuam xwb. Yuav tau poj niam tso siab, khaub ncaws khaub ncaws poj niam ntxhua tsis txog yus li. Kuv tseem ntxuaj phuam es npaj mus da dej xwb. Yuav mas, yuav mas. Yuav muab piv thaum tau yuav poj niam mas tau zoo heev lawm, xav vais xav vais. Ua, lauj kaub tais diav yus tsis leej ntxuav ib qho hlo li ho, lauj kaub tais diav los poj niam ntxuav tag nrho li xwb, yus ces nyob xwb ho, lauj kaub tais diav lam mus yog yus hauj lwm na. Ua, lauj kaub tais diav nrov, ntxuav lauj kaub tais diav lam mus yog na. Poj niam nyuam qhuav yuav tau lub niag rau lauj kaub tais diav los rau ntawd es, poj niam nqa lauj kaub tais diav tuaj rau ntawd xwb, sim yuav tau lub tshiab es poj niam ua lub tshiab, yuav lub tshiab ne, es poj niam nqa tuaj rau ntawd xwb na. Lam mus yog na. Ua, tej no tsis yog hauj lwm txiv neej, lauj kaub tais diav tej no yog hauj lwm poj niam xwb, tsis txog yus li os yawg. Yuav mas, xav npais xav npais tej no. Yuav na, yuav na. Tham tau los ces yuav mas, yuav ces hnub puas es ua tshoob ces hu kuv es kuv li mam pab nyiaj mas. Ib lab kiag, ib lab kiag. Kuv pab ib lab kiag. Li ntawd na. Li no xwb. Li no xwb. Kuv raws pw thiab na. Nyob poj niam ua hauj lwm tej na ces yus ces nyob xwb yog pw xwb os. Li ntawd li ntawd. Ua, phooj ywg yus poj niam mas lawv tau haus cawv tau nqaij os. Lawv poj niam puas zoo yus tug ne? Tsuas zoo ib yam xwb. Yog lam hais tias yuav poj niam es thiaj tau zoo xwb na has. Puas tsav yam yus tag nrho thiab. Npauj kaub tais diav los yog yus. Nyuaj siab dhau lawm. Ces kom tej phooj ywg tau nrog yus ua poj niam qhev thiab.